anak iti Diyos, ta nasalon atak latta, nagtratrabaho, iti nga kubo, nga pangparparwaran, iti pagbiag mi, pagbiag di iti pamilyak. Sapay kumata, manayunan pa, iti ragsak tayo, kin ginawa nga pinagtrabaho, ano, re kasano ti rigat, kasano ti bannog, minum sa gibasit, pag inanaan. Siguro ito yung aglakayan na ito yung trabaho. Kasi mapaadal ko, digiti anak ko, tada pa'y duwa nga pag-isiskulaik. Ito anusak na ito yung trabaho ko, naragsakak dito yung trabaho. Hindi kasi mapaadal ko, digiti anak ko, ito yung mga nagsimula ng paadal kanyadan. Anusan tayo tirigatin. Anak ko, kaya iti bagbagak kanyada, basta makaadal kayo lang. Ngori kasi tayo, ili ko kada kayo, anusakon. Nga nati, mapa-eskwela kayo, amin. Mamilok mo nga gawid iti makatawen, nasakit mo tinakom ko, kumang mamilo lang ti makatawen, mabaling ko, babayan dito nga trabaho, isa pang parwara kitong biyag ko ti pamilyak, so ano sami, aginanos kami, ti iliw mi, mamilok lang nga gawid, naragsaka mo tin, makasangpita kijay, ito nagpakastuya mo rin, ta kailangan ti trabaho, ang pangbiag ti pamilya, nalungkot iti mariin na manin, na malidaya, kaputi kawan nagiti pamilya man ti dinakon. Puro nga trabaho manin, tit atopagin. Anusan, ti iliw kadagiti pamilya, para kanyada met dati nga trabaho, tungan anusan mi, nga gasawa, ti iliw mi nga padpada, para kanya damot lang na ito yung tartrabaho ubraik. Lalaki ti pigsak, dagiti anak ko, tapno di kasta, nasalon atak, babayan iti pantulong iti Diyos, aman nakabalin, sabi ko nasalon nakam amin iti nga trabaho, salwadan nakam kumagnanayon, pati iti pamilya, tanarigat tagsakit, awan pangalanti, paggastusin nga pang paduktor, kailangan ti anad, ti bagi, kinsalon at, tapno di kasta, narigtala ta pinagtrabaho, ito nga trabaho mi.
siyak ni Elmer Manuel, agtawon ti 55, agar aramid ti kubo, daytoy iti biyag ko. This portion is brought to you by The Sisters Royal Bibingka, located at National Highway, Nagidayan, Bantay, Ilocos Sur. Telephone number 632-4028. Mobile number 0917-5680196.